Khe nrao taoh wo nai ye nuh khna, aini samo, bo sbo nrao baha brouh le sipai khna, khe skang skang rao pho no aini channel wo phai ou, chini, specially, bromnang ata Sanjit Kumar Reang. Khe tini yo khe bung bai daohkhaoh khe ye so malai phai ha, sal kaham jora kaham no samai ou, abo dei khe ye malai phaimo dei yo khe nrao si ou miya saha, akhe miya saha skang ni somoi yo khe Hojagiri boro, Bokapha wo. Khe abo somoi yo phaimo ni bsing yo no chini ata bai pho jora kaham mai ye malai phaiphi mi. Khe aboro ni bsing yo sisa, samung ha question phaimo, kau sungmungma, bkha wo souhphaimo gbangma tong ou. Khe lai thanngnai nuh kha salnoi saltham skang rao pho no keha Hodaigiri festival hing ye advance palaolaimo. Advance dong ha, tma dong ha, abo le jang chini, ata ni mkhu dei khe chung yakgo khnalai nai. Khe abo deima palaolaimo rao khe Hojagiri, Hodaigiri, bodeima no tui ye chung bethe confuse tong ou, specially taoh ni chraiha rao. Akhe brao houhgra rao je tuithi ye tongnai abo panda no, jouhha ni nai ye tongnai rao ni bsing yo pho se soimungma, khamungma nching yo mungha thir thar bar koi khe chung jouhha ni nuh ye tong ou. Khe abo dei yo abo Hojagiri hingmo ma ba buktima kauthai gboi song ha. Hojagiri de, Hodaigiri de, Hojagri de, Hodaigri de, gri de lanai, giri de lanai, hoja de lanai, hodai de lanai. Bo joto suh je confusion word, bodeima rao no chini ata ni je bung simo dei yo, bini mchimo dei yo, bini thing ching yo chung khnalai nai. Buktima so le gboima phi, akhe brekhe ong baoh ye Hojagiri le ongphi, akhe Hodaigiri le ongphi, akhe chung acceptable khe maimo word le buktima phi, abo joto suh rao no bini mkhu bai thanng bai khe ye chung srai srai khe khnalai ni choung nai. Khe abo ni baoh panda wo taoh ang tre asuh somoi klau le man khe ye tini ni je, program abo no no raisa naima nainaiha je topic tuibi ye phaimo. Khe poila wo ata nung no, phai kaham risa ou Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe ang joto no chini Bru lugo no je ro nai tongnai hing khe tre nai ya. Ong tong pho subscribe khe ang pho tre nai tongnai no ang joto khaphang ni khlum bai ri ye tini ro Phrung Kaham channel ang phaiyong je songmo, je bsa jora si ang sakhlai khnari ni ong nai, bung song khe ang sa nai. Khe song ya ma manai ta ang samai ya. Khe ata uaingsouh ye, nung no bangma brouh no si le sipai nai pho tong khna, are pho joto le sipai ya ma baha brouh le tongmai ou, abo ni baoh panda uaingsouh ye nini mmung bai, akhe nung tma samung wo buktima mthoh ching yo ong ye tang tong, abo no sisa sikhouh ri ri ra di. Aini mmung khe, ang no snimo khe Sanjit Reang, mma mpha mmung pha tongmo. Hing khe ang no to nini chini somaj wo ba chini society yo, chini Bru ni, je oitijjo mote wo ang no uaingsouh mpha hing yag ou, aini bsa ni mmung uaingsouh, khe ang tui mmung khe Torul Kitor Kormo. Hing khe ang songothon tangmo khe Bru Mthoh Kaska Council keha, tre keha khe bo, Bru Sahitya Academy ni ang GS tao. Bo duita songothon ang tao tang tong ou. Donota songothon ang active ong tong ou. Khe bari khakchangmo kau bini introduction, abo bung tao bara ma khe, kama khe ye ripai ye ri ha, nrao asa khe ou mchimai khna hing ye. Khe abo dei yo taoh wo chung tre asuh kau gbangma sung ya man khe ata no, somoi pho no asuh kroi hing dei somoi phehma ni bse ro ba. Khe are mi je nangmo nangmo points abo no se sungsi nai ha. Khe boro wo tini yo kau sung phaimo ma aini khaphang wo ba chung joto, ang dei ang dei si ya chraiha rao nrao je nai ye tongnai rao pho ba mchisouhmai ya brouh rao baoh panda wo khaphang wo janja ni kau sungmung souhphaipai ye tong khna ye ma chung ou. Khe abo dei no aini thing yo pho tini yo kau sungmung joma thaichi chini specially ata ni thing chi yo khna naima snampai ye ma toingmo tong ou. Khe abo no thaiha thaiha khe khnalai naima chung nai. Khe taoh wo poila wo kau sung chumo khe bo se, khe ata taoh wo nung no, poila wo sung naima khe, chini Bru dopha wo ksung wa ksung wo tuisa ye, palao sa ye phai yagmo ba, Hojagiri hing de mmung phai ya, are khe Hodaigiri hing de mmung phai ya, abo no sisa chung no srai srai khe mchiri ri ra di nini thing chi yo chung sisa clarification. Abo chung chrai phuh ni hing dei yo, ta aini bosi 47 bosor ka. Hing khe bo 47 bosor ni abo ni kang aini mma mpha, mchoi mchi, akhe amo ni bukcho, apa ni bukcho, takhu ongkhu tre mama ayong song tongpai ou. Joto ongkhu chung khnari ou Hodaigiri hing ye. Akhe Hodaigiri khe, mangbo Hodaigiri hing ye brang je sanangmo khe, chini taoh bo Bangla ni Bhadra mas rao nini purnima ong pho khe chini abo ni skang se chini houh ni mai, chung mai kaimo. Chini bo chung harvesting khemo mai. Chung to kheto pantho to taoh bo se chung ma snungmo ba khe chung houh asuh thesa kaimo manoi yo khe, Abo khe maiktuh cha ou. Mui mai ou chung huh ni mui rao, thai rao je kaimo mo no joto mai ou. Hing khe tithi, mane je ekta nirdisto date ba time hing to chung je hinglaimo, ba abo dain hingmo, ba abo nini tithi hingmo, waisa kau bai. Ei abo manoi chini Bhadra mas ni tal. Bung purni ongphuh wo, purni mane kma souhplung ongphuh wo. Tal sal souhplung ongphuh wo, mainouhma ni sal hing ye kaham photo ba hing ye. Je manoi mma-mpha mchoi mchin mai. Chung aphuh wo khe mi hing si ya ma manoi. Sakhlai sudu sakhlai phai yamo manoi yo. Chung no hodaigri hing sa ou. Hodaigri khe kma. Hodaigri no mainouhma khlum mi, mai khlum mi. Hodaigri sal wo se mai khlum mi. Actually background khe bo manoi se chung no keng kaukma samo. Aro pho kenoi le ka ou, kenoi ka pho, abo pho same hodaigri yo no, abo pho. Keha khe Sunaraiha mai khlum mi hing tong, tre keha khe Kasko mai khlum mi hing tong. Sunaraiha khe keng bung khe mala phang nang, mala nang ya, bini tauma tau chobai bung no khe ou, rongtok wo. Akhe Kasko khe bo mala phang nang tang ye, jati ni bo ye, lili ni bo ye, chini baithang kaham bo ye, bini khe bo abo bung khe ou. Jan jani rang khoma taka mo de na system abo chini sakhlai phehma bo dei khe no. Hing khe abo ni sibo tre tha ang clear ri nai. Tei ang ma khna ya. Taoh ni je boyos chini Bru sara Tripura phung tho, tre tre zaga phung tho, Assam phung tho, je Bru ni 60-70 bosor boyos ma, 80 bosor boyos ma, 50 ni lenaima rao. Brao le joto se bo no sa ou. Chung bangma zaga pho songnaima se bo. Bo songothon tang di no chung songnai ha. Bo hojagri di, hodaigri di. Khe hodaigri se chini le hing sa ou. Abo ong khe, purbe phuh ching yo sung waksung ching yo palao sa ye phai yagmo ba mmung pha ye tuibi yagmo khe, Hojagiri le ong ya. Hodaigri. Hodaigri mo. Loge wo mai khlummo. Mai khlummo no se, mai nuhma khlummo se, abo sal se hodaigri. Do, do. Mai nuhma mai khlummo ni sal no no hodaigri hing ye mmung tinglai ou kau. Khe bari khakchang ha poila, thaiha mani question ni answer chung mai ha. Khe abo dei yo taoh khe second question no thanng nai. Khe ata bo, hodaigiri, hojaigiri hingmo ni kauthai gboima solid ma phi? Ang je simon jora wo khe, hodaigiri hingmo khe chini Kaubru, mami khe chung hora ye, mai nuhma no chung khongbalin mai nsa ye, hora ye. Bung no chung hang yag ye, bung chári mno chung ni ma chá ou, bung tong mno chini le mai, bung tong mno chini moi hing ye chung bung no klái khlung ye, mtha bo saing ye, tongmo manoi. Akhe abo hor wo chung horaima tong ou, mami khe bung no chung stoti khe mi, bung no chung puja khe mi, bung no mani ye se chung ma khe tong. Hing khe abo hor wo tre tre abo puja khe ya pho, aboro msa chá khe tong ya pho, tre param brouh pho, tre muising brouh pho no. Abo o hoha le thoi ya mani tikna khe chung kna khe tonglai pai ou. Mami hing khe chung horaima tongmo khe, o keha khe si khe, abo khe chini Bru ni niyom khe, hodaigiri ni sal wo khe manoi sa khokhrih bo khrih onglai ou. Are pho akhe le chá ye man le manoi le kroi pho abo. Chá ya mani uchih pherao mari yo na khe, arpho nung rangsa dokhina man nai. Keha chudri ni nouh wo ba che houhgra ni para houhgra ni nouh wo te nai, abo manoi no. Akhe bung yakgo rang dokhina ri ye skouh ma la nai. Asuh hing ro ya, tao ma ni king ski de masa de khong hajar ten ba je ni. Abo dei khe khe yag mi hing ye chung khna ou, mma mpha mchung ching hing yo. Do, hing khe, tre thaiha kau tong phi do aro wo. Hing khe abo khe bo ye chung horaima tong ou, tre rao brouh pho, akhe jang bo puja mai nuhma khlungmo zaga tongnai rao je khe se horaima tong ou. Hing khe abo ni jara khe tre thaiha khe sa ou, Donthoi la pho akhe nsanang mi hing ye, dal, dal khe nsanang mi bo, holang ari ye raja thing yo, kaskang thing yo nsanang mi hing ye, abo kingkok ma thaiha tong phi ou, chini Bru wo. Hing khe bo taoh je nung sa ou, hodaigiri mo ni kauthai bai kumo khe, horai ri ye tonglaimo ni bo panda wo se horai ye tongmo. Hing khe bo giri mo ni meaning le tma? Hodai ni lai nang ye giri se, gri. Abo gri se. Mtai ktor no khe chung gri bai ma tang khe ou. Ta jemon taoh nini chung bo chini mtai ktorma. Chung ayang grima, payang grima, birjang grima, riyang grima hing tong. To riyang grima khe sbo. Riyang grima khe taoh bo Udaipur wo chung hakchar tongnaima mung hingmo. Bo no riyang grima. Hing khe ktor ong thanng khe bung khe grima wo souh thanng ou. Abo dei khe chung phamo tong ou. Abo dei khe no taoh bo pho, mainouh ma bo hodai grima no bo pho. Bo no horai ye naisa ye, baju ye ma tongmo. Baju ma tongmo bo ye, hodai grima no bo. Abo hing ye se chung no le sana ou, mma mpha mchung chi bai le. Hoito joto brouh le khna pai ya na, arphuh je bo no chorcha khe tongnai rao se brang se sinai le, je chorcha khe le bo le chimai ya. Are hing ye ma chung phi ou chini Bru ni. Abo ong khe taoh suh jora wo chung borsi gbangma no nuhsa ye phai ou, sisa ye phai ou. Khe bo taoh sa tong kho, taoh wo je meaning sungmo no. Abo no. Abo hojagiri hingmo. Hojak kau le, bo le chini Kaubru ya. Chini le sabo sa ya hojak le. Taoh bo Kaubru sanai rao se, brang se hojak hing ou. Hoja khe tong di. Uaingsa rao khe sojak hing ou. Sojak dristi ma khe, mane jang bai jang bai ta khe tikna khe tongnai sung to mai sa ou. Uaingsa rao khe sojak hing ou, brang khe hojak hing ou. Abo ong khe bo hojagiri mo le Kokborok kauthai de klái? Nini ang choungnaimo, mchimo de ong khe. Ba ang mchimo, ba ang khnamo, Kokborok khnamo no tele, bo le Kokborok sobdo no. Hojagiri hing. Khe Kaubru hojak, brang ni je sa ou, bo le chung no hojak tong di, je hojagiri hing ou. Hing khe Kaubru khrih khrih ma wo khe hodaigiri ong ha kau. Hodaigiri se chini. Chung mma-mpha chung je sa khe no bo le hodaigiri se chini. Do khe bo ni meaning rao no chung simai ha, bo ni kauthai rao no. Hodaigiri, manbo panda wo hing ya, ba hojagiri le buktima kauthai bai phai phi. Abo meaning le thangha phung tongmai ou, arpho, chini jang ata, samo dei ha sing khe hojagiri mo khe Kaubru so le pengsouh ya, ajang, Kokborok bai thanng thanng ou. Hingmo ma dei yo khe phai ye tong ou khe bari khakchang ou second question ni answer. Maimo ni baoh panda wo khe, taoh khe tre thaiha ma wo chung thannglai phi nai. Khe abo khe, question thaithamma. Question thaithamma wo chung siyagnaima khe bo khe ong ha, hojagiri ba hodaigiri le buktima sal wo so palao ni nang. Akhe tma ni baoh panda wo abo no le ma palao? Bo khe being gbangma prithibi yo bo ha wo, ha bo ha ktorma wo being pho janja ni ekta culture ong phaimo, mma-mpha mchoi chi phrungmo, jeta tradition hing ou, Ingraji bai khe oitijjo hingmo. Abo manoi no janja ni mma-mpha mchoi chi teimo tarik yo, teimo sal wo, abo sal no ksungma ksung khelai phai ou. Jeta ksungma ksung hingmo khe. Hing khe aro zaga wo ksungma ksung le kuno tomo pho kroi. Tomo hing ye being keha keha sa ou. Obo khe 32 tomo, obo khe 40 tomo, obo khe 50 tomo hing. Abo tomo, abo chini Bru bo hodaigiri tongma kau ya. Hing khe tre thaiha kau, taoh samo chung level hing saphi ya di. Abo level pho tongma kau ya. Bo ksungma ksungma ni nini mani chole khe. Je kuno brouh ong pho, je kuno jati ni ong pho. Asuh level, to Durga Puja rao ba level khe ya na le khe, ba asuh level khe ya na le khe. Onam rao khe khe ya, asuh level ni khe yagmo kroi. Mamo khe chung pho nai tong ba si, khubo nai tong. Abo bo ye, bo chini hodaigiri pho, abo dei khe level, keha keha khe abo dei, nini tomo, abo ba mo ani tongma kau ya bo. Ksungma ksung tongmo khe. Akhe ksungma ksung tongmo no Bru mthoh rao je hodaigiri khemo le aro le tomo pho kroi, ta samo level pho kroi. Level le Bru level se ong ha abo le. Jepho borsi boi yo palao tong khe palao tongmo, mma-mpha mchoi je palao nangma ba hing ye. Bo khe mairuhma no chung direct khlum mi. Khe mairuhma no direct chung mairuhma hing ye khlum. Khe being pho khe le khe yo, arphuh direct chung ni khe le khe nai kroi. Puja sta khe ye mala phanang tang ye wathoh aling khemo. Tre being han le to jora nuh ya, chole nuh ya kho. Chini Bru no khe ou. Hing khe arphuh chini Bru wo khemo, ada songothon, keha keha songothon khe abo puja sta no bad ri ye, pura tithi pho bad ri kha ye khenai tong, hojagiri hing khenai tong. Abo manoi no chung khe tradition khe ma tongthai ya khe ma tong ou, ang kha ou. Abo ong khe, tai je bung sakhlai phaimo dei ha sing khe, hojagiri ba hodaigiri, bo kauthai thaini ni bsing yo, taoh wo chini ata dei ha sing khe, tre joto ni baoh ye ya, chini ata ni je sakhlaimo dei yo ha sing khe, kauthai thaiha le chung bera maimo bung mchiri ye taoh wo jora toing ha, abo khe hojagirimo no le bera gra mai ha, hodaigirimo bai yo thanng phi si nai. Mane, bo khe mma-mpha juge ni sakhlai phaimo. Kcham thaoh, chini bung pho, bini simo dei le ong ya. Ang khe kau dei le hing ya, are pho bo no chung kcham thaoh le chini mtoi hing khe, mma-mpha le chini mtoi hing khe, obo hingmo se. Do, do. Abo mani se. Mma-mpha houhgra zaga rao ching yo khna sa bimo kauthai nini mma-mpha le mtoi, nung no le kma mpha hing yagphi hing khe, obo se hing samo se bo kau. Hing khe taoh ang sungmo khe bo se ya ta. Being mani ya le mani ya na tong. Abo no, hojagiri, hodaigiri jepho no ongphi grasto, are hingphi pho, bo ma sal no palao nai ha sing khe, buktima sal wo so palao ni nangphi abo pho koi keha, chung sini nangphimo ba. Hing khe, example taoh buktima tal wo kláiphi tong, akhe purnima wo de, ba tal thoising de, buktima tal kta wo de, abo pho keha sal hingmo keha, tong yagmo tongphi nai. Motamuti joto mchimo no, akhe chini Kaubru pho mchimo no, chini are pho uaingsa kau wo, ba uaingsa ni calendar, ba sok calendar, uaingsa ya, sokabdo ni je calendar mo, te khe, chini Bru ni houh ni maitouh cho ye, muithai mai ye tuisa pai ye je chung bo ma tang khemo, tal souhplung khe, abo khe Bhadra maso ni purni klái ou sob somoi yo. Bhadra maso ni purni klái ou, kuno kuno somoi le Asin maso klái sing, arpho Bhadra maso bisi klái ou abo. Abo chini ktingmo ni mote bo. Abo khe chung bo purni, purni mane kma, uaingsa kau bai purni, bo chini khe tal souhplung hing ou. Tal souhplung kting mang phuh wo. Tal dorthaohmo sal. Abo khe chini tithi ha abo. Being chung no rimo ya, chung abo khemo se. Kaham, jati ni kaham bo ye chung abo dei ma khe ou. Chung boro ang wisa ubo boro tui mai ya chung abo. Abo punyo ma khe nai chung. Mtai kaham ni bo ye nouhkhong houhkhong kaham, jati kaham nai bo ye. Chánai, nonai, kholenai, manai bo ye. Chung abo bo ye. Bo manai yo punyo ma. Jepho, Bhadro Asing Bangla no sa thanng khe na, Bangla ya, Bangla ya bo Sokabdo se bo. Bangla pho Sokabdo no brao pho follow khe ou. Chung pho Sokabdo no follow khe ou. Hing khe English calendar wo le chung juh ha ni 9 o waiha pho kroi ya, juh ni October tal wo klái. October, boro no klái ou. Khe abo ong ha sing khe October tal ong ha sing khe taoh Bangla no sa thanng khe sisa confusion phai mai ou. Khe English ni khe thir tongmo ba, October tal boi yo ong ou. Khe abo October tal boi ni jepho tal torthaohmo hor wo se, bo ma Hodaigiri panda khe palao ni nam klái ou. Aro no nung takta wo khe gana hing hing mai ya. Punyo se ma khe nai. Jepho tal torthaohmo mai ya, punyo se ma khe nai. Mane tal soplong pho ma khe nai. O bini kting mang pho ma khe nai. Hing khe arphuh so wo le je bo taoh wo chung nai ye nuh ou present wo Hojagiri ba Hodaigiri festival juh no khusalai ye tong ou. Hing khe abo je taoh nung samo tal torthaohmo hor bo October tal ni. Arphuh somoi yo le bo Lokhi Puja de khe phi, tma re khe Hojagiri program de start khe abo hor ching de. Chini Bru le Lokhi hingmo le uaingsa no sung Lokhi. Akoi mainouhma, mainouhma ha kau khe. Mainouhma pho sudu mainouhma no khe ya. Aro zaga maichama tong ou. Maikli bagrama. Khungnouhma tong ou. Je zaga bung khu lu bo chung kaimung chongmung pa bagrama tong ou. Aro brang tong ou. Akhe abo ni loge wo tre gbangma se bini debra yo gra wo. Mtai gbangma se. Abo brang no pa wo se khe ou. Hing khe abo zaga wo, khe abo zaga wo, nini taoh samo brang no mtui khebu taula ri yag, mtui khebu tautui ri yag, mtui khebu tauma ri yag se. Abo zaga wo taula bai tauma mai le se joma 18 khan ma ri ou. Akhe mainouhma thing tau ma ri ou, akhe mala phangnang ma ri ou. Mainouhma thing le mala ma ri ou. Mainouhma khlummo ba ne? Bung no ma tang ba. Bung no se main ma tang khe ye. Ro le onglaimo ba, bajulaimo ba. Hing khe boro tre taoh sisa simchuma ta, sisa ang dei no bini pho simchu khna ye ma chung ou. Abo khe Lakshmi Puja no mai phira nai ha joto mchisraomo, mainouhma khlummo hing khe mchisrao ya phung pai tongmai ou. Khe Lakshmi Puja khe taklai pho no chung nai ye nuh ou, lai thanngnai date 6 wo, bo October tal ni nougkha saldouhma wo. Arphuh se Lakshmi Puja khe, sal khuikhlai yag ou na koi. Hing khe Hojagiri program ba bo festival raisa yagmo khe bo 8 by 9. Nougkha salchaihma bai salskuhma ni hor wo bo nougkha hor ni la ou. Khe bo le bo ni difference le tma? Hing khe bo Lokhi Puja ba Lakshmi Puja no se tui ye Hojagiri festival snam mi tong mi ha sing khe, date 6 wo le tma ni bo panda wo abo program le ongmai ya ongphi. Akhe brekhe ye 8, 9 wo Hojagiri panda le tuikhlai ni nang. Hing khe abo khe taoh salai thanng khe aini sa ang kau ya khe. Taoh sa khe chá ya ong phung phai ou chini Bru rao. Kau boi no le sa nai nang ou. Nung boima kroi khe abo le jati yo le meaningless se. Nung jati ni tradition se nung mma-mpha phrungnangmo se toing mai ya hing khe, abo le jati ni kau bo sa ta nai ya. Aini tei khe. Nung jati ni je chung no mma mpha mchoi mchi tithi khe khenangmo, niyom niti kha khenangmo. Nung abo no tui hing mai ya khe ba. Abo sal wo, abo tal wo se khe mai ya hing khe. Hing khe abo le chini bo le chaya. Hing khe nung bo date baihsa thanngmo le takma, obo Durga Puja khe, bo uaingsa rao Durga Puja khe, bo tithi brang khe Saptami, Ostomi, Nobomi khe phi ya dei. Bo ma tang ni, Asin ni. Hing khe abo din ma brang ni ma so ba October wo, Ingraji khe October no klái ou brang pho. Brang bo mai bo baih ya le tini. Abo ni por je program khemo, abo no base khe, abo le orchestra se klái thanng ou. Abo le are ya pratham sar cha ye khakalai thanng se abo. Khe abo no no taoh wo nini thing chung sim chung abo le chini oitijjo porompora le klái ya abo le. Bo ni difference. Background less abo. Background kroi. Bo no no confuse chung joto, bo ni kauthai no mchi souhpai mai ya. Khe puja no tui ye se, mainouhma khlummo sal no tui ye se, kau wo, bo panda no tuikhlai lai tong mi ha sing khe, mainouhma puja no ma hing phi nai ha, mainouhma puja ong thanngmo sal juda, akhe jang Hojagiri festival tuikhlai laimo sal juda. Khe juh ni no jepho nouhkha salnoi saltham ni yakgu wo program ong thanngmo, abo le ma jepho puja khe pai ye yakgu kathaohmo ni tongthao cháthao tonglaimo panda de klái, tma re khe ba le abo puja no so tui ye abo pho palaomo de klái. Bo no no sisa sini mchumo. Ake, abo je khe tongnai rao se abo le sachouh mai nai ha. Je organization bo samung no bar khe khe tong ou. Bar khe tui se tui ra khe ong tongnai. Brang se clear khe le samai nai. Are pho bo le chini tradition. Oitijjo bai le kthai ya na. Sabo kthai khaoh ya abo le. Nini kthai ongmo dei ha sing khe ba nini based on your knowledge ong ha, je nini mchimo dei yo. O le brekhe ye so khe ni nang abo no le, tma bre ja khe chung. Taoh samo no, taoh samo no. Nini Bhadra Asin ni je bo chini October ni bo purni yo je tal souhplung phuh wo. Kaham poto le kebo manoi ba ni, hamya poto ya le kebo ba. Abo bo ye bo, boro mma mpha mchoi mchi khemo. Abo no chung follow khe nang ou. Ang khemo ya, nung khemo ya. Mchoi mchi je sanangmo mote wo kaham sei bo manoi le hing khe tong no. Mchoi mchi khe tong no tini chung bo kau mai le kebo khe tong le kebo. Abo bo mchoi mchi je khe khe nangmo niyom niti no thir khe tei ye bad baki program no chung khe. Abo khe khe ya khe, chini kmanai, tradition kmanai, chini oitijjo kmanai, itihas kmanai aro no kau. Hing khe ni itihas kroima brouh le jati le, abo le bobisot pho kroi. Bo le joto brouh ktokto samai se. Je brouh ni itihas kroi, bobisot pho kroi bini le. Amo khe bung bobisot salamai ya bkha thanai itihas kroi ba. Hing khe to samo bo, nini chung hodai bi tai samo. Palak ni dik no. Bo ang khem ya le bo. Nung khem ya le. Bo le mma mpha mchoi mchi skang ching yo set up khe painaima manoi se. Jeno just khosa ye dong tong nai se abo bini si mi ya ma. Hing khe to bo dei khe khe ye kma ha. Chini itihas kma ha. Abo khe song se nai di, bo je tui se tui rangnai rao, je tithi mote khe yangnai rao, je mai khlung ye Hojagiri sal wo mai khlung ya rao. Bo je program Hojagiri hing ye khe tongnai rao no song nai di. Mainouhma mai khlung ye de nang bo khe, na mai khlung ya man de bo khe bo khe mai. Akhe mainouhma mai khlung ye de se background ongphi tong khe, history ongphi tong khe bini. Abo ong khe bo mainouhma loge tini tini dai tong song nai gari brao no. Sa de samai no. Khe abo no no chung khe, bo mchi nang ou chung. Mchi ni nai ou. Tini bo video ba bo taoh wo live talk show wo phaimo. Khe boro mungha argument akhe ye keha bai keha ma ta khe thalai ya, akhe bkha tongthok ya, khe onglai tongnaima bo panda wo phai ya. Mchi ni naimo, bkha gboi bai khe ye je confusion word tongmo, question phaimo. Abo dima rao no clarity de mai no hing ye se tini jang chini ata bai khong phai ou. Khe abo dei no keha clarification ri nai, ro kau jora ri nai ou. To jemon uaingsa rao, brao tradition oitijjo bai puja hing ye Durga puja khe ou. Abo oitijjo bai brao ni sobche boro utsob hing brao prochar khe ou. Abo zaga wo Soptomi, Ostomi, Nobomi sa rao wo. O masing rao wo, masing kchangma ongphuh rao wo, ba saoh ni murji mote khe brang abo tui tui se, tui se ya na le khe brang. Tui se ya. Nang Dosomi, Ekadosi brang Durga puja khe tong ya le khe. Hing khe chung le kmang mi bo akhe mang pi chini rule. Sinai rungnai hing khe ba, nang ba bo no se thik khe tui ye, rgo no ba brang kaham se phnuh nai di. Khe kmang mi bar khe ong ya. Bo no pho mosto bani issue se bo bani question se bo. Chini Bru wo. Hing khe chera le siya, chera le kuno dos kroi. A follower ondo bokto ong tongnai rao. Je blind support khenai rao. Abo rao sobse dos tong ou. Akhe bo tuisa tura sidok ye ong tongnai rao bo pho chaya. Chini Bru wo abo mo se chung le boro zaga wo sob somoi bo zaga wo se chung le problem donglai tong ou, bo zaga se chung le kulai tong, donglai tong ou. Abo ong khe tre thai kau ata, sungmo ni bsing yo taohsa ma phlao sing nai. Khe bo mainouhma khlummo puja hing le chung, Hodaigiri ba Hojagiri no chung siphi mai ha, taoh je nung sa ye khnarimo dei yo. Khe abo le siphi ya khe abo palao naima sal rao le salchuh so kaphi, salchuh so ma palao phi. Akhe saha de, sanoi de, tongphi ye tongma mi khe, salchuh so buktima sal no le tma mung hing riphi nai, tre keha sal no le tma mung hing riphi nai, abo rao no sisa sa abo le tong ou, abo le chung, abo le no rang ri kari mai khe satham sabai pho khe tong ou, kintu main program je mainouhma no khlummo le saha se. Hing khe, sal wo, khlum khe, hor wo khe bo mainouhma no uchih satrai so phi ou. Satrai so bo khe khongbaili hing ye, abo khongbaili ni samo se taoh bo Hodaigiri ni samo le. Khongbaili yo se bsa ou. Je bsa no ra krung na. Hing khe ake le taoh samo taoh le rumal le use khe. Ake le rumal ya. Poicha se sai ri ou. Abo no khosa mai khe sabo se krung tha. Hing ye sa o na khe jono mma mpha. Abo ong khe ata abo je puja so khemo, puja so khemo, mainouhma khlummo, abo hor wo so le bo bsalaimungma rao le kroi de. Abo hor le khe ya, sal se khe ou. Abo hor la ye tre dei sal. Mana khe tithi le tong ou, abo nini purnima le thanng ya kho, abo bung mai soimo le. Abo je ma khe le, hor wo sari ye sa, nini khong baili mane khe satrai satrai si sophi ye ma tang khe ble khe, mano mano khe ble khe. Arphuh se bom samo le rai ou. Khongbaili ni samung se bo le. Abo no ada brouh khe taoh bo khongbaili le kma, gbangma prosno se abo pho. Samai ya ma gbangma tong. Khe khongbaili ba khongbaili na khe tre kma phi nai khe abo time no khongbaili time ya. Satrai sao ye, mainouhma no stoti khe ye, abo khe anondo khelai ha, bsa rchalai ha, ye puja tasta pai ha, ta le chung no, chung, mane, chini mainouhma ni bung bo rikhlaimo, bung ma tang rimo, asirbad rimo mai ha, abo dei khe se, abo kha kalai salai. Abo manoi se. Hora ye baju tongmo. Khe boro nching yo taoh sisa sini mchumo, taoh pho no gbangma ri ha, chini ata thing yo chung simaimo mai ha. Khe arpho taoh bo no hojagri ba hodaigri hingmo. Bo no tui ye gbangma brouh le choungpheih ye tongmai ou. Bo ba keha ma ja ha chini traditional festival de, ma re khe ba le keha religion base wo ni keha festival de. Abo no joto choung ye tongmai ou. Khe taoh wo je nung samo ni yo chung mchi nai sing khe bo khe keha religion base ni keha festival ba specially Hindu ni wo thanng tong ou. Mai nuhma khlummo khe koi puja sta khe tha khe to Hindu no ong nai, obviously. Abo pho chung sisa tong ou. Hindu hingmo le Hindu natural le puja sta khe ma kroi, boli puja kroi Hindu le. Chini Hindu le ong ya. Chini khe traditional custom je tongmo, chung traditional je ma tang tongmo, chini Bru ni je tongmo. Bru le pura puri Hindu hing le kose la kroi. Bru le Hindu ni acharon bai le akas patal tho ba se. Abo khe Bru le tma bo chini le sangsari se. Chung sakhlaimo, jogen sakhlaimo chini sangsari se. Sangsari no chini kau chung je siyagmo je songha le chini sangsari dormo. Sangsari dormo mane kma songsar wo je je nangmo mane. Mtai rijang ni kma kma tongma, mpha mching chi kma khe sa pai. Chung khe being bai khe hingmo khe animism hing ou, Ingraji bai khe, akhe Bangla bai khe, brang khe sorbo prano bap hing sa ou. Mane pah wo se prani tong ou, pah se Isor ni sristi. Abo no se chung no le sa ou. Chini Bru no le. Khe chung khe animism se chung le. Chini main, chini animism se, boro Hindu pho chung ni kroi, Christian pho kroi, Buddha pho ong ya. Abo khe Hindu ong ya mane sangsari ong nai ha kau. Bo le sangsari se. Chini sangsari yo se tong ou. Akhe to samo bo mai nuhma no mai khlummo. Chung bo taoh wo khlum ye, chung asuh bosor skang asuh mtui kaskau. Akhe khe saphai ha bo chung sa le samai ya. Are pho chini ksungma sung chung le saphai ya. Taoh jora pho chini Bru rao, aokchai rao, gbangma brouh bo mai khlummo system le romo bra taoh. Mamo khe mma mpha mchoi chi je phung bo ba. Khe arno, kau boi mai khlummo rung ou chung. Mai khlum mani, mai mano mai khlum mani, ouhtau poing ri ye, bung no bangmo kongmo manoi taoh pho rung tong pho chini Bru. Ar se kau. Rung ya khe ta kau alada se. Rung tong pho tong. Sangsari ong pho no, Hindu pho no, je pho no, sto abo le brekhe tma meaning rom ya ha, ang pho no sisouhpai ye. Sangsari ni meaning le tma Hindu de phainai ma de ong nai ha. Khe puja sta se khe tong ha sing khe, jepho chung choungmaimo le, taoh wo srai khe mchinai khe Hindu no ma choung nai. Sangsari pho no puja sta khe tong ha sing khe, khe tai phuh je nung samo de ha sing khe, bo Lakshmi puja khe nai ha sing khe, ba mai nuhma khlum nai ha sing khe, tau asuh asuh nang ou, ouh ma tang ou. Abo dei se kau wo nang ye tong ha sing khe, bo le keha puja ni. Puja no, are pho chung dei khe, chung dei khe chung ba murti puja khe ya, do. Chini Bru le murti puja khe ya. Chini le wathok aling se mtai ni kaiya khe chung le khe. Mtai no just chini dali ba ong se. Abo manoi le chung ni ting bini le sonai ya. Abo ong khe le chung direct no samai no ha le koi nai, bo le keha religion base le base no ong ya. Religion base theke no culture le surung ou. Je kuno zaga se. Ta nung nai di, no Jisu Khristo no kho se, Khristan ni joto je culture ongmo ba ong le khe. Akhe ta no Hozrot Muhammad no kho se. Religious base ye khe, Islam dormo ni. Abo no kho se joto niyom system culture ong ou, aro bo sa sa ong ou. Akhe ta nung maisa rao pho nai di, Hinduism wo pho nai di, brang kono ekta nirdisto mtai no mane mo tong ou, abo ni theke se culture le surung ou. Do. Khe bari khakchang sa khe khna ou, chung asuh ho sisouh ya, ba chung ye la souhmai ya ma, kauthai rao no ta kaham khe spai ye sa ye khna man bo panda wo. Khe abo dei yo, daiphri phut phut chung tre question no thannglai nai khe, taoh wo thaibroima question khe bo se. Taoh wo bo hojagri hodaigri no kauthai nching yo se chung confuse ong ye tongmo ni bsing yo. Tre taohsa chung confuse khe ye ma tongmo, chung bchi ye lakhaoh mai ya khe ye juh ni naithao ya, khe bkha wo srai khe ma tong ya khe ongkhaoh ye tongmo. Abo khe bo se, tongmo hatheh juda ongbo ye, abo je palaolaimo sal rao pho juda juda tuikhlailai mda le si ya. Khe abo dei khe khe yagnaima rao pho de keha, ksung wa ksung chi yo tuisa biagma achar dong ha pho no si ya. Khe abo khe ong mi taoh wo sisa, bkha ta salai ri, keha example la no ma sa nai ha, specially Mizoram ong ha. Taoh wo Tripura ha rao le already Hojagiri festival khe pai ha ska de. Taoh November de, December de masing ha kraimo souhphai pai phuh khe, chang tong phuh ni jora khe che Mizoram ha rao Hodaigiri festival tuikhlailai phi nai. Hing khe bo ni kau no tui ye, borsi boi borsi boi ang tini jora pho aini bkhrouh wo srai khe ye aini bumtong wo mchi phaimaimo answer mai ya khou. Hing khe abo no tui ye tini jang samung ha lai thanngnai nuh kha salnoi saltham skang wo jang ata pho Hor Agri Festival palo phainai ni bsing ni keha se brao. Khe abo khe mi brao ni thing yo le taohsa mchimo kaham tong anung ye bo no songchu mi. Khe boro ang songchumo khe bo se, tongmo hatheh juda ong khe Hodaigri sal palomo pho juda juda sal wo palomaimo de klái. Je amchu khe January yo pho palomai ou, February yo pho palomai ou, akhe je pho pho no. Abo dei khe palolaimo de klái bo somoi rao no ba. Akhe le ong ya. Abo le keha jati ni bodei ma festival ba chini program ktor ba chung mtai atai bai chung krung tongmo khe. Abo tarik taphang. Tithi wang khe ma ro khe are ro khe are ma kau ya. Abo keha song ma kau. Hing khe ang tre the sinchu, sinchumo le nini pho sinchu, bo tre nini pho sinchu. Ba ha skang tongnai rao je program ba khe tei se tongnai rao tei pho khna chu. Brang le bo je khe tongnai rao le mairuhma maikhlohmo ni abo manoi le rung di rung. Ba abo le sidi si. Abo jodi se mairuhma maikhlong ye jodi se Hodaigri kai khe, abo ong kha abo ni tithi pho brang si nai. Akhe mairuhma maikhlong mani sudu je program ha khe tongmo khe brang le si yang nai abo manoi. Abo bo ye abo manoi no sikhaoh ye bodei ma ong nai nang ou. Khe brang sa jora wo aro silai tong ha abo ang sisuh ya abo le. Are pho bo le keha jati ni bodei program le keha di do ma. Being pho joto sara ta Onam Kerala khemo, Pongal Tamil no khemo, abo dei khe brang bibhinno jati ni itihas tong ou. Abo manoi sahan saha se ong ou. Keha jati ni sahan saha se mang ou abo ong ou. Mamo khe bo le ang phrungmo ya le khe, ang Tripura phrungmo ya, nung Mizoram tongnai phrungmo ya bo le. O ksung aksung chung chini mma mpha mchoi se keha manoi phrung ye hoihmo se bo manoi. Bsamo taoh bo chung je mai tongmo. Bo chini bungso goto man se chung no keha bo ro wo naito guru phai ye, dance teacher phai ye phrung phaimo ya bo manoi le. Chung chini somaj ni theke maimo se. Abo dei khe no thik bo chini gbangma festival chini Bru bsing tongmo. Joto hudai Hodaigri ya. Hangrai pho tong le khe chini bani. Hangrai pho tong ou, Boisi pho tong ou, ni Bosikta pho tong ou. Tong le khe ne. Abo dei ma manoi pho chung ne ksung ksung phai se bo. Bo tini ang toiri khe nung toiri khe mi ya bo le stam ya bo le. Abo no mchenai nang ou. Abo dei ma itihas ni, history ni value no mchi ya khe, dalla nong nonglai nai chung. Hing khe, keha keha ba tutu taoh bo thaoh ya le. Dei da bo dei khe tui se thaoh ya. Keha keha le ang ro Tripura nuh mi advance Hojagiri pho khe nai tong ou. Mini Hojagiri pho khe nai, mini rao le kma phi bo le. Ang bo mane abo bo song nai, abo bo buskang wo song nai ma question tong ou, planning. Khe taoh wo chung bo no mchi ye nai ha sing khe, kau je samo. Khe Mizoram tongnai rao palaomo tal pho juda, sal pho juda. Akhe Assam tongnai rao pho buskang palao khe brao le November wo de khe thanng no si ya. Khe abo dei khe ong mi, bo no chung keha khe ye ong nai. Chini keha Hindu pho tora tho, Sangsari pho tora tho, je pho tora tho, religious base pho tora tho abo. Arpho, bo ni tuimungma no se tui ye tong mi ha sing khe, chung state level khe ha ba, abo to khe mai ou, je thing pho no objection le tongnai ya hima chung ou. Tripura wo je khe baso wo, aso wo tini taklai bai khe 33rd, kholpheh chithama borsi kaha, Hojagiri festival tui yagmo, state level hing ye mung ri ou. Khe abo dei ta sing khe Mizoram tongnai rao bo obviously brao bo state level khuikhlai mai ou, Hodaigiri de, je pho no. Khe abo dei ta sing khe arpho bo tuikhlaimo je sal, abo no bini history background no le bo no mchi ye je palaolaimo. Abo ma le thangha se ong ni nang wa nung ye ma chung ou. Khe abo no Mizoram ha rao khemo juh nai nai mi, nougkha bo sini ktham ka taoh pho. Brao khemo khe juh ni, jepho masing chang tong pho, watoi pantoi kroi pho sroh khe ou. Khe bodeima je saoh choungmo dei khe se chung program khuikhlai tongmai ya sing khe, ba festival khuikhlai tongmai ya sing khe, bo no le chung Hodaigiri festival boima hing de choungnai, tma re khe ba le are tongthao cháthao ni keha panda hing ye de choungnai, brekhe chung le mchih nai abo no le. Bo le nung sal tal thik yo zaga wo khemai ya khe, ba abo mma mpha msui msi je khemo dei khe tradition khe khemai ya khe, abo le tongthao cháthao khe ye, o taoh Ingraji sa msuro orchestra party se abo le. Poriskar kau se abo le. Abo le Hodaigiri festival boima le ong si ya kau. Ong ya, abo le aro confuse ong ma so khe abo le. Abo le totally orchestra se. Abo ong khe being no pho nai di. Ta Jisu Khristo ni 25 December Christmas Eve rao kma rao khe ye khe pai ye, yakgu chi Khristo mela hing khenai khenai khe tong. Abo orchestra party se le. Hing khe nung tithi sara bi khe ong phi nini manoi bo. Nini ekta jati ba ekta dei rao sama kau le. Hing khe chung bo te ta tang samo. Tal souhplungmo. Bo chung maitouh cho ye, houh ni maitouh cho. To bisa bo houh to, mai ba khe houh se khe le chung bo bisa bo harvest ba. Shifting cultivation se khe le khe chung. Abo no base khe se to tini bo le khe. agri, mane agri base chini program bo je bo chung puja asta khemo agri se. Mainly agri se. Aro zaga wo, akhe hathái phung thou, kheto phung thou agri se le khe. Agri base se bo. Bo manoi no se khe. Abo ong khe taoh wo je nini sakhlaimo dei ong khe chung mchi khe, mchi yag nai ha sing khe, bodei khe je saoh ni mchumo dei khe ye khe thanngmo ha sing khe, abo le hodaigiri panda gboima le ong si ya, abo le janja ni mchumo dei yo keha tongthao cháthao ni panda tuikhlailaimo se ong ha hing ye mchi mai ha kau khe ne. Abo khe kma ongphi keha keha brouh abo dei ma chinta dhara tong. Je bo hodaigiri hing ye, hojagiri hing muri phi khe bini thanng bini le khe. Abo dei khe use khemo cha ya. Khe kau khe hodaigiri ni mmung no la ye se program khe. Program srai sa thanng khe keha business purpose pho hingmai ha, abo dei khe. Khe bo no asuh tre lauri si ya ta. Try khemo cha ya ta. Mchi mai ha, bo no tre asuh lauri si ya. Khe next question no thanng nai, question thaiba ma ha. Khe taoh wo Tripura ni bsing yo pho, tre tre state no le chung bera ra na, bro chung je nouhphang no hing bisti Tripura hathái yo tongnai ni bsing yo pho. Baohha dol khe hojagiri palaolai ou, akhe tre baohha khebu hodaigiri palaolai ou. Songnoi ka thanng mi confuse ong mi mchi ye lamai ya. Sbo ni khaoh bai thanng nai ha, sbo ni thing yo chuma thanng ye je mtai khlum tongnai rao pho, sbo ni thing yo thanng khlum nai ha, hodaigiri dol thing de khlum nai ha, hojagiri dol thing yo de thanng ye khlum nai ha, mchilai mai ya ong ye tong ou. Khe abo dei yo taklai pho uainoi nuh ha, lai thanngnai nougkha sala sal ni skang wo, jang chini ata bsaoh pho no tong na, bung bu kaham khe sinai abo le, date 6 ong khna, ang pao yagmo ha sing khe. Arphuh bo keha hodaigiri festival hing ye tuikhlailai ou. Khe abo ni khuiphi ye, mya salha skang bai mya wo khe hojagiri festival tha. Hing khe bo hojagiri festival palaonai bai hodaigiri festival palaonai rao ni bsing yo le tma jama so phehlaimo tong, ma wo difference tong? Difference khe gbangma no, abo main difference no ang sa khnari no. Chung phehlaimo zaga khe tei yo phehlai mi. Hojagiri khe brang khe mtai rzang kroima. Brang khe mainouhma khonouhma ma pho kroi brang khe. Nuh ya chung basuh je khe chaphemo. Tai no sa kamo, 33 tomo dei kamo. 33rd ta klái bai. 33rd ma. Bo zaga wo aini taoh wo 47 bosor boyos ka ha. Abo zaga wo ang koyekta zaga ba prai somoi no ang thanng ya pho khupo le mai ong ba. Brang aro wo mainouhma khlum mi, mai khlum mi hing kuno kroi. Taoh jora wo kroi. Hing khe brang tithi pho mani ya. Tari taphang sal tal suhklongmo no brang kuno abo mani ya. Brang ni abo brang dol ni, brang dol odol je brang date thir khemo abo se ong tong. Hing khe bo le dol ni bepar ya, le jati ni bepar se le khe. No ang pho bo no se mchih nai na ou. Hing khe mma mpha chini le kma sa. Chini main source kma sa. Chini tradition ni main source khe kma, mma mpha se chini. Mchoi mchi si. Hing khe abo mchoi mchi ri chung no se kma hing se khe na. Mai hodaigiri sal se, mainouhma ni sal. Mainouhma sal, mainouhma no mai khlum ou, mai khlum ou chung. Are khe se saphi na ong khe ba abo mai khlummo je zaga tongnai, je brouh mai khlumnai, je brouh ni abo tithi thik khe nai, je mchoi mchi je sakhouhnangmo manoi, hodaigiri hing sakhouhnangmo manoi, abo se chini tradition. Abo tei ang boi pho saya, copy pho saya abo manoi no. Bo se boima bo nang je khe ma khe nai pho ya. Are pho nang nang nije ni gyan bai choung nai di, mtui boi nai abo. Mma mpha de copy sa na, taoh bo yakgu phainai rao de copy sa. Akhe bikhe ong thanng mi, kma bo thei ang mi. Tei yo aini mmung. Tei yo aini mmung Sanjit ong ha. Abo Sanjit ong ye achaimo, mmung phamo achai pho phamo bai. Taoh ang lekha pora chakri bakri ong khe Tonjit ong thanngmo le, kma karon no ong mi. Ake mma mpha, mchoi mchi, lekha pora kroi pho, brang je system wo puja asta khe phaimo, hodaigiri phaimo. Mainouhma no mai khlum phaimo manoi. Abo manoi taoh mai pho khlum ya. Loge wo mmung pho slái ya. Bo kman karon ong mi. Bo se sanai nang ou. Bo se choungnai nang ou. Kma ong mi ongphi tong bo manoi. Kma ong mi nang le mmung slái mi. Kma ong mi ang le tini mmung slái ma slái phi. Abo le kma ortho mmung slái lai mi nang. Jati ni kaham khe de, na hamya hing khe de, kma abo beri mung pho le khe je sláinai rao. Tini abo le ang sasuh mai ya, kma brao mmung slái. Kma ong mi khe ang mung to mmung slái ya ba. Chung to mma mpha mchoi mchi je sanangmo, manoi no abo mmung no se chung no rom tong mi. Hing khe chung kma ong mi ma rom phi. Abo manoi khe chung nuh ou, Champaknagar, te te zaga pho gbangma nuh ou. Hojagiri hing te te being han pho joto khe pai tong ou. Abo brang tithi yo khe tong ou, puja khe ya pho. Puja khe to brang khe rung ya, ong khna. Aokchai kroi ong khna brang. Kintu chini bru le aokchai kha ma pa khe kaoh se, barwa sarwa khe kaoh se. 27 upadi thanng se chini bru ni bo somaj wo je raja bai songmo manoi le. Mainouhma ni din no pho se chung se ma khlum ou. Han khe ma khlum ou. Han ni brouh chánai, chini jat chánai. Hing khe aro chung tei samo level table pho Bru ni level se abo le state level, deso level kroi kha abo le. Je Bru tong tha abo level sa. Bru level se chini Bru level. Bo ni difference ong ha, Hojagiri bai Hodaigiri ne. Hing khe bo taohsa tong kho bo ni. Hing khe brang thing yo kma kroi, brang thing yo tithi brang mani ya do. Brang thing yo kma kroi, brang boima achar no brao khe tui ya kau ar de. Boima je ong naima achar, abo no brao khe boima achar mane mma mpha mchoi si je achar tui tui bi yagmo abo bru tui ya bra. Puja sta khe ya. Mung pho slái ha bra. Mung pho slái ha. Abo ongnai songothon brang se samai ni ha, mani sartho brang bo khe. Abo ong khe nini je sakhlaimo dei yo chung chimai ou, nung je explanation chung no mma mpha sakhnai rao le, Hodaigiri no, ebong mai ma khlong. Mai khlong nai. Hoito no Sunarain de mai khlong nai, na Kasko de mai khlong nai. Nung no o de to chola ye, nini mai nuhma ni buskang wo nung tau thaih nai. Na hoile nung mai khlong mi hing de, nung mala phang tang chá nai. Bo se sa o chung no le. Abo ong khe abo rungtouh tausa rathaihma pho kroi brang thing yo. At least rungtouh tausa pho se rathaih ya. Khe taoh wo nini kauthai nching yo tre keha sungmung souhphai phi ha ta. Sunaroiha, akhe Kaskau. Bo kenoi nung je mmung lamo. Khe bo brao kenoi bsing le tma difference klái. Khe taoh wo je asuh bo Hojagiri festival borsoi borsoi palao saphaimo le Sunaroiha ni palaomung no ruhphreh de palao, are khe Kaskau raja ni palaomungma no ruhphreh de palao. Chung je organization babe chung Bru Mthoh Kaskau Rai Council chung khe bo khe, bo khe Kaskau chung songma tong ou, Kaskau khe, je khe pho Kaskau no song khe, bini standard wo, bini level wo, bini stor wo bung state state bai pho mai ma khlong nai. Ha ni brouh bo ya, chini jati ni baga bo Kaskau khe. Ake ake nching se bo. Taoh Kaskau taoh cham ya. Chini Bru Kaskau gbangma chung mung khna ou, mung samai ou chini Bru le, taoh being se 184 raja hing ou. Itihas wo. Chini bo le 360 raja se, chini Bru le akhe sa ou. Mami 360 raja ongphi. Bo Manik Kong phaimo bai snehmo sle kene, sneh yama raja, chini Kaskau gbangma chasa phaimo tong. Taoh chung mung maimo jora pho se, nini ro wo, chung samai ou, dormo pha, dormo mma, sengthung pha, sengthungma, sukama, suka pha, sudung pha, akhe nini atang pha, atangma, khuchung pha, khuchungma, abo khe muhchung pha, muhchungma, jujarao pha. Obo Bangla wo juddo khe painaiha jujarao pha. Abo dei khe gbangma ong ye Rotno pha jora souh ha. Dangorma dangor pha ongpai khe Rotno pha song souh pai, Rotno pha no Rotno Manikya. Bo chini Kaskau se, chini Bru Kaskau se. Hing khe brang jokhon Manik Kong pho khe being han bai sneh thanng khe brang khe raja ba Maharaja hing ye thanng ha. Hing khe asuh jora wo chini bo chini Hodaigiri hing phai khe. Boro khe joto, chung joto chini Bru jati ni bo khe ou. Chini Bru jati ni ham panda. Chini Bru jati ni bo chá panda. Chini Bru panda ni bo maiba khuba. Mani panda wo se chung bo ma khe ou. Khe ou, khelai ou. Hing khe Sunaroiha ni khebu, tei phang king kang ma tha tong, abo khe klau mang thanai. Are phuh ang shortcut khe jang ulgo no pho, akhe jang ang phai no pho ang sanai, je ang khnamo jora wo. Abo pah zaga spo bikhe ang si ya, je ang khnamo, chung khnamo. Mma mpha, akhe takhung khun thing tre, houhgra rao thing khnamo khe. Kaskau mai khlomo ni din, himya khe ni din no bo ta samo. Nini talsouh plung pho mai khlomo. Hodaigiri ha sal wo, mai nuhma ni sal wo, mai khlomo phuh wo. Sunaroiha ni mma khe Sunaroiha, mpha kroi. Ano Sunaroiha wo, mma le tongja wo. Abo brang khe, o para bsih yo tongja pho, brang khe chaya, rikang chongkang kroi ja being di, nini phoi tong ma ta bo dei khe kroi bo ye, brang khe abo being, bosuh panda ktorma wo being bo phoisa tongthai, pile tongthai, thanngmai jalai, thanngjalai mai ya. Hing khe mtai, hoito brang no haya ong de, hoito brang no asuh upre, akhe de khe phi de ha, aim santi no hing de chung ha, mai nuhma. Hing no ma hing ou, chung samo khe mai nuhma no ma hing ou. Khe abo dei khe keha burchouh rikang chongkang snuh ha khe, bahai ktorma khe ong ye, bsaoh wo bo sih bangma se pho, abo dei khe tongphi ye, bung khe aro thanng ye, abo randi yagma no, abo Sunaroiha ni mma no. Amo yo ni thing mai de tong, mai ya kho mi tongmai yang tong ha, hing sa pho. Khe sa khe abo randi yagma khe, amo yo nung kaphaimo le kaham no ha. Aini le mai le kroi, mairung le kroi. Khe brang khe chápai droi dei khe ta, bang khe mai khe, nini rungtouh pho se kroi kha bang le. Sa han tong, sa han chálai ja o, kha tong sa. Nouh pho kchik cha, chati di sao tong pho brang khe. Hing khe abo dei khe ongmo manoi yo abo brouhma, abo burchouhma bung ka khe, bung khe sa pho, ta nini rungtoh wo mai koha suh de tong, khe thanngnai khe tong koha konoi tong. Hing khe abo no bausa di ha pho. Abo bausa di ha khe, abo no abo je burchouhma sam di khe bung bausa di ha, Sunaraiha ni mma. Bausa khe, ktu phuh khe thanngnai khe nini mai tih ha, abo burchouhma bai. Khe thanngnai khe ba mai tih pho plung. Hing khe ba, o babu, ani bo koha konoi khemo le plung se plung ta le khe ba. Bung no chári le kuno kau ongphi ya de khe. Hing khe bung se bari ri tin ba mtai se khe. Mai nuhma se hing chung ni rom lam khe. Bari ri khe abo dei khe no yabo khe aro tongkhaoh no brao pa tong no bosi bosi hing di. Tong ye no brao no tong ha chá ha je tang se sa duha kai khe brao le phole gram wo se bini sahka pho abo dei khe chá chuh thanng khe. Yakgu thaoh khe Kaskau ni bseh bai, Kaskau ni bseh bai se Sodera ji khe se. Abo Sunaraiha ongnang se. Abo ong khe, kai khe, yakgu khe abo Sunaraiha pho se Kaskau chánangmo hing sa ou. Kau muh tma tang ou. Kautma wo. Abo dei khe ong se to Sunaraiha khe bo kma khe phi, Sunaraiha ni je tuinai rao. Brang khe nouh wai taoh chung. Tau, asuh suh khe tau chongnaima no, thaih ye, je mainouhma thongga wo thanng ye mainouhma no mai khlungmo. Abo khe nini Sunaraiha ni khlungmo no ha. Hing khe phathar wo thanng ye abo le khe para moi sing jati yo si khe tu thuk hing ye Kaskau. Khlungmo khe mala phangnang ni khlungmo khe abo khe Kaskau mai khlungmo no ha. Gristi ni palaumo ha kau khe no. Joto mile ye khemo khe Kaskau mai khlungmo no ha. Abo manoi se mala phangnang ma tai nai abo, mainouhma ni yaphang wo. Are khe se chung no sana wo. Do khe bari, kau klauma arphuh no bchi ye chung khnanaima no, kauthai bchi ye nainaima. Hing khe bo mung no yo, ta sa no, bo mung no yo hojagri khenai rao khe. Bo mung no yo Sunaraiha ni pho khemo nuh ya, Kaskau pho khemo nuh ya. Abo ong khe brao le bon bung ya, bon bung ya khe tma are program de klái, are tongthao cháthao mani keha panda de klái. Chini mkhuh yo ba je analysis khe nai, bono bichar bisleson khe nai, oitijjo bai tui ye. Abo bai compare khe ye je bichar khe nai, analysis khe mane je ni power brouh ongkha, gyan tongnai brouh. Je history gyan. Mma mpha mchi chikma sana, akhe to kma ong tong. Abo dei mano baoh lamai ni gyan brouh khe, abo dei mang kha tongnai brouh khe. Bo program no khe jepho tongthaoma program se hinglai phi ou. Tongthao cháthao mani keha panda. Program se panda se hinglai phi ou. Bole purbe ni ya, boima ni ya hinglai nai bang ou. Houhgra rao gbangma se bodei tong tongnai. Arpho chini bru le sarsa le khaka jam ba thannglai ou, phailai ou suh se. Aro ang pho aro wo chini tradition ni manoi ma pho nuh ya na. Abo ong khe je Hodaigiri palaonai rao khebu so so boiboi so mani mainouhma khlummo sal no palao ye khrih khrih palao tongnai rao, Hojagiri palaonai rao khe brao khe Sunaraiha ni pho thanng ya, Kaskau pho thanng ya, brao khe je brao ni mchumo dei yo, program phuikhlainai rao song ha kau khe ne. Do, abo ong khe boro taohsa song ni mchumo, question number thaidouhma, bo no le skip khe sinai ha, time phuh wo nrao kaham khe khna chomruhmo ong khe, bung already sapaimo song ye thanng ha, bo ni baoh panda pho question ma nrao no khnari nai. Thaidouhma wo ni khe, Hojagiri, oh, sorry, Hodaigiri hingmo ni kauthai le tma, bo ni kauthai rao bung already sapai khnari ha. Are mi bo no tre waiha song snam si ya. Khe abo no khui ye, thaidouhma no skip khe ye thaisningma wo thanng si nai. Khe thaisningma wo khe taoh je bung sapai ye thanngmo bo ni bai no related ongnai krungphai nai. Khe kau kau wo Hodaigiri hingmo se kauthai gboima ong ye tongnang sing khe, bo je ksung wa ksung wo tuisa phaimo se Hodaigiri, bini mung phahmo le Hodaigiri se hing ye bo se ong ye tongnang sing khe, asuh borsi borsi je Hojagiri palao sa ye phai nai. Bo brao le tma, are mungha sisouhmo kroi, rungsouhmo kroi, ba mungha mchimo kroi yo just keha, business purpose ni baoh panda wo khe ye tongthao cháthao panda tuikhlailai ye borsi brom palaolai ye tongmo de klái, nini mchimo dei yo. Akhe tang sa di, brouh abo dei ma chini oitijjo porompora no, ba chini tradition no je se, abo chini tradition chole phaimo bai, taoh brang je khe tongmo, je bo Hojagiri khenai rao. Brang khe tongmo no je se nai nai khe. Abo no saphih ye ba yihphih ye nailai khe, ba saskru nailai khe. Abo dei khe no klái le klái tong ou. Mami khe brang bo mani, bo mani khe ba, bikhe ongphi na khe. Kintu jati no le brang sarcha le, abo le khe na tei. Are pho khe main nini base nam le. Main base nam le khe bon bo se chung bo khe tong ou, main base nam. To keha being ha ni phung to, so ha ni phung to je gobesona khenai rao. Song khe brang kma sa nai. Abo no. Base le kmai, song khe brang le kmai sa nai. Ani abo no se wana base. Keha background history no. Background history le nang le. To jemon uaingsa rao sa ou, Durga Pujar history khe ta. Durga Pujar history tara bole de je ei, Sa le khe brang pho nai, ta chung pho abo dei khe, sa nai nang le. By chance o keha suh bai question khe nai, gobesona khe nai, bobisot wo chini bru ni bo Hodaigiri ni chwi se gobesona wo phai nai. Ebong scientific babe brang le song nai. Jehetu brang sikhito brouh. Hing khe no aro wo nini tradition no samai ya khe, chung no abo khe tongmai le khe lachima se se. Akhe chair rao pho chung phrungmai ya khe. Bodei khe chung o do, akhe chung do hing samai ya khe, sayag ya khe, chair rao le bikhe si nai. Abo no, kaugboino. Abo khe to bo khe tongnai rao. Bo khe tongnai rao je khe tongnai rao. Brang jodi se bo manoi no choung ya khe, nang bobisot ba chini bru ba bipod wo se klái man le. Nang le ar ba to khe tong ching he thanng le. Nang le bo le festival ya being de khau de, buing de khe se klái khna ya nai ma. Suh ya de. Hing khe abo souhmo de hamphi. Na sasa ni background history thik khe kathaoh ye, kathing ye, phaing thing ye, bodei program khe tongmo de hamphi. Mtui ha. Abo no chichiri phuh thaoh dei khe yarung tui kchau tongmo de chaphi. Na yarung sihmo de cha, choung nai di ta. Nang jati masa jebo phrung kaham channel nai tongnai rao. Nang no request khe ou. Chung ro bitorko khe phai mi ya, khe na pho sa ya. Are pho bo manoi no nang choung nai di. Bo manoi no chounglai ha hing khe, chini buskang wo gbangma porainai tong ou, brang gobesona pho khe thanng nai, being ha pho thanng nai, te te zaga pho thanng nai, so khe samai yang nai brang. Betha nangmo. So ya khe samai yang nai. Othocho program le, othocho mung le, bru rao ni ba khe samung tong ou. Bo unique ekta ni samung brang le tong ou, khe abo ni base le brang le song nai, background le song nai. Song ya dong no. Song nai, obviously song nai. Nini Naga rao ni Hornbill, Garo rao ni khe kma Wangala. Akhe Osomiya rao khe kma brang Bihu, mane Boisi no brang palon khe, Boisi tor khe. Abo manoi no brang protekta zaga ni, ekdom each and every point no brang ni kaukti tongmo. Ta brang no songnai je ma samai ou. Ta chini bru no, ani tre bini no sasa ya, ta bo Hojagiri khe tongnai no songnai gari. Mainouhma ni jodi se base khe, mainouhma loge tongnai mtai rijang le spo spo phi songnai gra di khe na. Nang taoh bo, ang phai ni khe YouTuber no sa ya. Nang je nai tongnai lgo. Je nang nije no buddhijibi se hing nai rao. Nang choungnai gari sa, 5 minute choungnai gari. Kerno, nrao ni janja ni mchimo, nrao comments dei bo rilai di. Comments o, nung bo bung le haya, bo bung le saya, bo bung le chaya hing samo bai ya. Nang ni bobisot se chinta khe di, jati ni bobisot se. Khe bodei no, khe taoh wo ma songmo kau rao khe pah ha, chung mchi souhmai ya khe, jang sa ye khnarnai brouh, bini thing pho se abo ni kauthai souhplung kroi. Ma brekhe ye sa ye mchi ri nai abo kroi ong ye tong ou. Khe taoh bo Hodaigiri palaonaiha no ma hing phira nai a jang chini ata song no khe. Khe brao pho se abo no kaham khe clarity ri mai ya. Hing khe abo ni khuiphi ye, jang Hojagiri hing khe totally brao khe jang pho thanng ya, jang pho thanng ya rao. Borsi boi yo, jepho tongthao cháthao, nougkha hor ni pai ri mai khe, ong ha. Srai sa thanng khe business purpose se ong ha, sisa abo bai de samung ha taohsa ma tang khe ruhmai no, kau khe abo deima ni keha purpose dei klái ou, taoh chini ata samo de asi khe. Khe bo taohsa tong kho, chung bo chini Hodaigiri khemo, chini kroilang ya, chung clear idea tong ou, chung je brouh chini gobesona khenai phung thou, ba emni songchunai taoh bo dei nang dei songchunai kisa sinchunai phung thou. Nang chini program wo phai di. Tre clear khe ekdom chung practical wo phnuh nai. Akhe taoh bo dei khe achouh sa mang khe chung practical wo phnuh mai ya ba, je bon tele bo sing sa mai ya ba. Abo bo sisa mane clarification ongsuh ya. Confusion ya, clarification ongsuh ya. Hing khe abo clarification ongsuh ma khe main program wo thanng ye, bodei khe camera chaoh ye, keha bai keha khe salai khe. Chini chraiha rao, chini jati ni tre buskang wo phainai rao. Brang bo ye mosto clear ong thanai, ong thanai. Chung bo phnuh khouh mai ou, si pho si khouh mai ou. Bini bo sa mai ou brang. Are, chini le Hodaigiri are khe tong ya, chini le ekta background, fulfill background ekta tong ou chini. Brang khakhla bo de sa mai nai. Hing khe taoh bo kroi, bo kroi nai rao le taoh brang le kma background sa nai. Abo no. Ba si tong nangmung khe keha boi, taoh bodei khe ma pho ekta boi pho soi nam le khe ne. Ane bodei ma boi pho je nuh ya, brang thing bodei khe ekta boi pho se. Bo khe tma ni boi klái ya ta? Bo le ang tre keha boi se, are pho Hodaigiri ni ba Hojagiri ni hing ye background boi pho soi nam le khe. Puja khe bi ya pho, ane abo pho sam se. Khe abo bo khe, abo khe nono mtui yo si ye, mtui yo nai ye ta nang ni se rao. Pore nai ba sinai ba nang khaka nai, abo mane. Abo no. Mchi yag naima chung se mai ya. Moncho ka ye dodong ting ting khemo bai le. Chini jati ni itihas le pong bini ya le. Kau boi no. Pong pong no. Pungmung khe le kau kroi, pung yang khe le khe chaya ma se. Valid point se, bo chung chini nangmo se. Khe pung yang khe le chaya ma se. Abo dei no khe thaisningma wo ni je bo sungmo, bo ma khe bodei khe je taoh no no sa ye khnari ha, khe abo dei yo taoh wo thaichaihma wo thanngphi nai, bo bu keha betha khe ye burning question hingmai ou, chung sini nang. Ar khe nai khe just entertainment dei khe ma tong thang, bo ma rao no choung ye thanng sing khe. Arpho abo ni klau wo taoh sa, chung snung naima ba sisouh yama kauthai rao pho de tongphi, abo no taoh wo chini ata ni mchimo dei le brekhe yongphi tong. Abo no chung taoh wo song khnalai nai. Khe ata chung nai ye nuh wo taoh le, specially bo khe asuh le borsi le baluh ya khou, lai thanngnai borsi noi tham rao ching yo ong khna bo no raisalaimo. Khe bo khe keha hojagri le hojagri no. Arpho state level pho tma pho abo festival ong si ya. Arpho abo khe brekhe hing khe, waiha waiha khe bo hojagri ska advance khe sophi yag ou. Abo ni paiphi hojagri kataoh pho se mini hojagri ba hodaigri abo dei khe rao tong ou. Hing khe bo advance hojagri, hodaigri ba mini hojagri, hodaigri bo je palao ye tongnai rao le, bo rao le brao le tma no mchi ye palao mklái, akhe buktima phuja no tui ye brao le palao mklái. Tma ri khe brao le ja ha, bo le just keha entertainment tongthao cháthao tongnaima ni panda tuikhlaimo de klái. Nini mchimo dei yo brekhe ye sa ni choung bo no tui ye. Ale ang je nuhmo jora wo le, je nuh phaimo jora, taoh jora wo le, bo advance hingmo, mini hingmo le, tongthao mse klái ou. Chini Bru ni tothakothito ba so-called intellectual de hingnai. Abo sinai rungnai rao tongthao mse klái ou. Tre manoi no mai ya mani, tre manoi mupha mai ya mani. Je hojagri no pha ye, hojagri pha ye, tongthaomo se ma tongma khe hojagri khe popular mung. Popular mung la de sisa baing phairi phi de, brouh mani mai na bo rai mklái ou. Mamo hing khe abo baseless se abo. Being han le mini Durga Puja, advance Durga Puja hing khnai ya na le kine. Mini Christmas, advance Christmas hing khnai ya na le. Advance Christmas tong tong o ha wo. Ano tong ni khe ma tong ya le. Advance Christmas tong to tongmai ou arpho. Akhe khe abo to special tongmai, abo le, abo le baseless se khe nai pho. Are ya de kine. Baseless mane abo le kau tikre abo le. Nung khe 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 le tongmai ou, kunda kau tikre abo ni history kono background kre abo le. Abo dei ma manoi se klái mani, mani le. Hing khe nung khe tong khe ba. Nung hodagri ni mung le pho Bru cultural program khe di na, bari khna thaoma. Aro pa include khe mai ou. Khe bo hodagri no tui, hodagri no tui ye nung boiman bo khe suh ya. Jang no no lugo bo thong ri phi tong yo, coffee bo being hing phi ya. Hing khe jang chara khe bo nini kono abo background history kroi. Abo manoi ma no. Hing khe bo tongthao ye brouh no mjang mjang khe khe timo klái ya de khe, msu being ni khe being tong klái ya de, abo mjang khe abo se thaoh phi ya, o khe chung keha ma le mchi pho la phi mai ou. Hojagri buskang ba, souhphai tui tui ba, keha tongthao cháthao je sa para khor wo, houhgra zagra kaham tongnai ba, sa maha kau ba tongnai para khor bai society rao le, phai de hojagri skang ba chung advance pho sisa tongthao cháthao tongsaolai naigra na, puja sta khe phi ya kho pho hing chung pho no advance, advance rao le tuikhlai lai phi mai ou. Khe abo kathaoh paiphi pho se hojagri, kathaoh paiphi pho se tre mini hojagri kma kmo tuikhlai lai phi ou. Khe bodei ma rao khe nung le tma brekhe sa ni mchu, bo no le keha rang juga nai mani business hing de choung nai, are khe just keha tongthao cháthao hing de choung nai. Bo no business hing pho khe being je nainai rao le gbangma no business hing. Ma hing khe abo zaga bo sorkar ni thing yo brang rang apply de khe financial assistance de saing, abo dei khe ma pho tong ou. Akhe ta le gbangma brouh sa abo dei khe saing pho program kha khe ska da. Te somaj bo saing le saing ou. Arpho chini brouh khe PGB doptor hing tong mi aro thanng juge ni ma tong khe ou. Abo bo ye, abo hing pho choungmai ou, khe tre keha khe bo, abo mupha ye bini khe tongthao cháthao khe khe ye, sorgo wo tong dei khe tong chung klái ou na. Chini brouh. Akhe abo niyom niti yo le kroi kha na, riti yo le kroi kha na, roito le kroi kha na. Achar wo kroima, khrih khrih achar wo kroima. Khrih khrihmo ong ya na. Hing khe bo khrih khrihmo ong ya mo no, kheding kheding khe bang khe brouh le boi thanng phuma ba. Hing khe no abo khrih khrihma khe nosto ong tong ha. Kau khe, bo no chung srai khe mchi nai khe bo khe keha srai kau khe business se ong ha. Business plus, hojagri ba hodaigri ni mmung wo khe ye keha brao ni abo business. Popular mmung no keha la ye thong na. Bo no thong tong na. Khe abo ni loge yo tre the kau chung taohsa add khe mchumo, abo khe advance hojagri palao phin pho ba mini hodaigri palao phin pho, puja se lai tha hing khe buktuima sal no palao, buktuima sal no so rom ye le abo rao panda rao le tuikhlai phi bo bo sungthai tong ou. Abo le ang pho puja se kroi kha hing khe abo manoi le ang pho khe tong ya ba. Abo le je khe tongnai rao no se song le song thai klái tha. Advance khe phini pho, kau khe bodei se ata. Taoh wo advance mini si yo ska. Hojagri le main ba abo le chung mchi mai ou puja hing no. Khe arpho nung advance hing mung la phi ra pho, puja se souhphai phi ya kho khe nung brekhe advance khe phi mai. Akhe mini se khe phi ra pho, hojagri se lai tha, puja sa se lai tha khe nung bro ni mini phai phi. Khe bo ni question no bangma tong. Abo adi khe ma tong na khe major mini khe mklái o na. Khe abo rao le khe, keha ni tradition pho major mini hing le kroi bo prithibi yo. Kuno jati se le khe. Main je festival khe major festival de hing mani abo song le. Khe bodeima rao pho no, buskang wo tre taohsa sinai rungnai bodeima rao no je tui tongnai. Tma no mchi khe abo le brao ni janja ni knowledge to le tongnai ye ma choung ou. Brao pho keha mchimo tong khna, mchisouhmo tong ye no program le rai khna. Khe choungtha sing khe bo khe keha, songthai phai ou, question phai ou. Ang sa ang ya chung joto ni thing yo keha kau sungmung phai ou bodeima rao khe. Tma no mchi ye bo advance pho, mini pho, bo rao le phai phi. Akhe tai sa dei. Tradition hing khe ba. Bo je se oitijyo porompora ni ghotona ong khe akhe phetma kau ya abo. Abo no. Khe dopha keha ni traditional festival ong khe thangha se ong nai, jeba pho. History pho tha tongnai, palomo sal pho tha tongnai, achar niyom joto suh tuimungma pho abo pho thir tongnai, mung pho thangha tongnai. Khe bodei kau boi no abo ni background tongnai. Dei se bo abo oitijyo ong khe. Porompora ong khe, abo oitijyo porompora ong khe, abo ni background tongnai. Khe bodei khe ye bo bangma no tong ou question are mi, bodeima rao no le sang sang bai khe le chung clarification maipai nai ya ye ma choung ou. Bodeima rao no jang hojagri ni dolha, hodaigri ni dolha khe somoi kaham mai mi ya sing khe live debate rao khe mai ya sing khe betha khe chá wo nung ye ma choung ou. Ang saoh se mai ya pho joto tre YouTuber rao no pho ang request khe ou. Bodeima topic rao no tuisa ye uaingsouh ye jora kthari mai ya sing khe live debate khe naima rao sa uaingsouhlai mai ya sing khe hamnai ye ma choung ou. Tma hing khe tokra onglaimo le bahlai ye bulai grum thanng naima ni kau ya, chung chini knowledge no tre upgrade khe naima ni baoh panda wo, chung sisouh yamo no sinaima ni baoh panda wo se chung debate rao pho khe ri ni nang khna ye ma choung ou. Khe debate phaimo brouh nuso le gingsa ruh kau boisa ruh hindui se ong thanng ou. Ging bai kho ya khe kau boisa ma se baha ba brouh le phai ya. Khe abo English mai ya pho ging sa thanng khe English sa thanngmai ou. Aro nung khe ging khe aro, English sa thanngmai ou hing di se. Sisa bkhrouh tong ri yag khe na koi, knowledge active phai ou brouh. Baha brouh abo dei ma tong, bkhrouh kchang bai knowledge active ya ma tong, baha brouh khe bkhrouh tong ye active ni ma tong, abo khe mi sisa, ma se sanai kau thenthra rao sungsa khe, are bia, are bia khe naima rao kau thesra dei khe rao kau sung khe, kau boi gingsa sanaima dolha tong anung ma chung khe abo mi debate nangsouh ye tongmo ye ma chung ou. Khe buskang wo mai ha sing khe je brouh pho khe di ang pho no ang aini jora wo klái ha sing khe ang maimo ha sing khe le obviously khe ni chung ou, khe pho no mchu ou. Khe bodei khe ye taoh wo bo ma advance mini bo ni kauthai no le boro no bera ha, khe taoh wo next question ong ha, thaiskuhma bo khe, bo se, bo hojagri, hodaigri no time phuh pho sisa sa le sa ha, arpho bo no khe chung bo hojagri ba hodaigri mo no lata brekhe somchi nai bo no ba chung tma ye mung pha nai, bo no ba puja de hing nai, tma re khe keha just panda de hing nai, tongthao cháthao panda de, mare khe bala are jati bongso borsi brom ni malai srao ye chálaimo panda de. Ma brekhe bung no mung thaiha bai khe chung simaimo khe ong nai abo no. Akoi mung thaiha khe simaimo no hodaigri. Mane mainouhma ni sal. Mainouhma ni sal. Mainouhma khlongmo. Hodaigri hing khe mai khlongmo se direct suhphai ha. Tele abo alada khe soile nang ya. Are bo no to chung lugo no to sisa mane pima khe phnuh baoh ye. Abo mo mai khlongmo hing soi ou na khe. Are khe hodaigri hing khe mai khlongmo se abo. Bo chung mma mpha msing si sam se, tini yo ang sam ya, tini yo tre keha chini mthoh ni alada tre leader sam ya. Bo no chung chini itihas le kma thanngphi nai ya le. Hing ye chung bo tui ye chini ksungma ksung chini Manikya Kingdom hing ye sara prithibi yo mung thanng tongnai. Abo zaga pho chung ma tha, abo zaga pho ma khe ha Agartala wo. Taoh jora wo Agartala wo hodaigri ba kuno ekta chotto program pho se bodei chini Bru ni festival khe mai nai Agartala wo zaga mai nai kroi Rajbari yo. Agartala le mai khna, arphuh Rajbari so zaga mai nai, yapho kroi so mai nai le chini Bru no mai ou, tre jati pho se mai ya, chini Bru ni songothon tre bo mai mai ya kho. Chung no hingmo kma phuh wo. Nang boiman khe khe ang ora ni nouhkhla ma khe nai. Khe nai boiman no khe nai, khe boiman khe. Phnuh ha chung, olgo no. Hing khe boiman ni mane kma, mma mpha mching chi je sakhuinangmo manoi no. Chini le ba khe se khe sa phai ou, bo manoi no le. Hing ye abo no chung ma phnuh ha. Abo no chung reflect ma khe ha ro. Abo se. Khe khakchang ou. Hing khe, tei bini khe hingmai ou, nang sa de mai, ba nang sa de khe, khe khna. Arphuh chung ma phnuhmo no kau sajam se, ro ang kau kto sa ya. Akhe taoh jora ang je nuhmo no abo no sa mi se. Ro ang tre kau, bang pho sa tong ya, aro wo kau klau, kau bara, abo kau ya. Boima no sa se. Joto se rao, aini saoh ba phung tong, aini houhgra phung tong, aini khe aini sai phung tong. Abo no ma sa mi se. Je tang nuhmo no. Abo being nuh ya phung mai bangma mane, ang je nuhmo, ang je samo mane no kha kaha, ang abo dol bai jukto ha, asi kau. Hing khe bari khakchang o, video le klauma nung ye thanng ha, khe kau sungmo pho no bangma, khe chung khnanaima pho no bangma ong ye thanngmo ba. Khe aro mi tre somoi asuh lasi ya mani khe ye, taoh wo kathaohmo kau taoh mungha chung bono silai ni ma nai nai, khe thaichi ma nai sti, kau sungmo. Khe hodaigri nini je sakhlaimo dei yo ba nrao ni hodaigri tuinai dol rao ni bchimo dei yo hodaigri pho no chung accept khe phi ra sna. Khe hodaigri sal rao no chung khrih khrih mani palao nai ong ha sing khe, brekhe so palao khe hamnai, akhe bo hojagri dol bai hodaigri dol rao le tma no chounglai ni nang. Bodeima rao no tui ye nini kathaohmo wo, tini ni bo program kathaohmo wo nung bono keha message ma brekhe ri ni mchu. Chini Bru kau wo joto pho siya ong ya, ta le lekha pora pho tongpai ha, being jati no pho nuh ha, being tongmung chang pho nuh ha, saoh tongmung no changmo pho ada le sláipai ha no, kaham kau no abo. Akhe broi srai kma, joto ni kau se. Chung bodenma oitijyo porompora, mma mpha msung chi khe nang mi hingmo manoi no, ksung wa ksung ni hingmo manoi no. Abo ksung wa ksung ni khe no niyom riti no tui nang ou. Abo ong khe se being pho respect ri ou. Chung se abo lore khe being respect ri yang thanng nai, yago wo. Being sung ye chung samai ya khe, bo niyom niti le nala kma, bo ni bekha ri di ya khe chung kmai sa nai. Abo sasuh mai yang nai. Abo bo ye bono chung krungha zaga phai nang ou, salai nang ou, jeta jukti nangmo je mma mpha msung chi tui saphaimo, abo manoi no chung kose la nang ou. Abo manoi jokhon kose yang nai. Ane no chungmo dei khe le khe ya, nung keha de si hing khe le pailaimo se abo le manoi le. Hing khe are ya, chung mma mpha msung chi khemo abo no chung mani ou. Abo dei khelai na, joto hing khe abo se sura le phai ou. Hing khe abo phai ya mani mma mpha khemo khe ya, hing khe ba bung ba rung ye tham no hna le khe ne. Msung chi khemo samo khna ya khe rung ye tham no hna le khe manoi ba ni, er di. Hing khe asuh rang chi nai na. Hing khe mtui khe right way, mtui khe wrong way abo sing chi. Abo mchi ye phai nang ou kau pho. Bo analysis power nang ou. Hing khe abo dei khe phai ya khe, chung to bo mthoh bai mthoh hingmo. Keha mthoh failure ong khe se tre keha mthoh le bahcha ou. Are bahcha ya. Keha jati ni mthoh mthoh bahchamo, je main mthoh hing khakhla bo tongnai rao, brao ni failure wo se tre tre pho bahcha ou. Abo manoi no state khe pota no di, abo manoi no bo le ekdom chakha ye pota. Bo abo mtui dol jukti songoto khe jati ni bo samung tang tong, abo thai nai. Je sik dol phung, je sik mai ni phung tong, joto brouh le jati ni bo ye favorable ong tang mai ya. Eto ang sa no ang kok to sa mi ya. Bru Sahitya Academy Kaubru tang to tini Kaubru ni chorcha ong. Eto bosor chini Bru ni gbangma songothon tangmo, mami Bru tang yang phi, Kaubru tang yang phi. Tang khe ba chung bo tang nang yang khamo, bo songothon bahcha yang khamo. Bo Bru Sahitya Academy bahcha nang yang khamo. Hing khe tini Bru Sahitya Academy kmang mo ma tang, kmang mi phak pukor ba zaga mai thanng phi. Zaga maimo bo karon no skang brouh tang phung ya, lekha pora sikhi tongnai rao tang ya. Khe taoh tang ha, taoh zaga mai ha. Hing khe bo ba keha songothon ni failure no te keha bahcha nai. Ei, bono pho mse nang. Khe bodei khe no, kauma klauma, khe kauma gbangma salai ye tini bo jora kamo, akhe kathaohmo wo, tini basuh wo bo thaichima ni question answer rao je nrao khna ye tongmo ni bsing yo nrao brekhe ma tong yo, nrao ni janja ni mchimo choungsouh ye nrao comments dei khe tre knowledge kaham ri khroh naima ba suggestion ri khroh naima nrao bu choung ni ye nrao no kau makchai ou. Khe taoh ang tongmo khe, Tuikormo Santipur ata ni nouh wo hing no samai ha. Khe boro se taoh wo exactly chung kauma salai ye tong ou. Khe aini bo first time tini no daohkhaoh khe ye ata bai pho no malai phai ou. Akhe totally bo South Tripura manang wo se yapai ri phaimo poila taklai yo no ang. Khe are mi tre kau gbangma sasi ya, basuh wo sa ye no tini ni je bo talk show chung pai ri naima choung na, khe tre buskang wo malai phi nai, bodei bodei video kta wo no joto video no raisa monching kathaoh yang jora nai tongmo ni baoh pho no, no joto no khakchang.